Кӑҫал Шупашкарта 700 социаллӑ хваттер хута ямалла. Шӑп ҫакӑн пек тӗллев лартать тӗп хуламӑр. Унсӑр пуҫне ҫурт-йӗр хакӗсене йӳнетмелли майсем шырамалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян тӗп хулари икӗ ҫӗнӗ микрорайонта пулса курчӗ, строительство ӗҫӗсемпе паллашрӗ. Радужный микрорайон Шупашкар варринче вырнаҫнӑ. Паян кунта проектри чылай ҫурта хӑпартма ӗлкӗрнӗ. Малтан ку вырӑнта дачӑсем пулнӑ, халӗ вара 9 тата 19 хутлӑ ҫуртсем. Микрорайон 250 000 тӑваткал метр йышӑнать. 10 000 ҫын пурӑнма пултарӗ кунта. Унсӑр пуҫне пин ачана йышӑнма пултаракан шкул, 100 тата 290 ача валли ача сачӗ ҫӗкленмелле. Ҫӗнӗ района машинсен йышӗ ӳснине кура ҫӗклеҫҫӗ. 2000 автотранспорт валли вырӑн пулӗ. Михаил Игнатьев эконом-класлӑ ҫуртсем ытларах пулмаллине палӑртрӗ. Патшалӑх йышӑннӑ программӑсемпе килӗшӳллӗн халӑха валли хваттер хакне ытла хаклӑ тумалла маррине ҫирӗплетрӗ. Паянхи куна конкуренци ӗҫне лайӑхлатса ярса хваттер илекен ҫынсем валли хакне йӳнӗрех тӑвасшӑн. Ҫавна валли паянхи куна федеральный центртан укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ, социаллӑ объектсем валли укҫа-тенкӗ илетпӗр, инфраструктура валли илетпӗр, совещанисем тӑватпӑр, итлетпӗр эпир строительсене, мӗнле вӗсен паянхи куна кӑткӑс ыйтусем пур. Вӗсен ҫак кӑткӑс ыйтусене пирӗн татса парса ытларах хваттер строить туса рынокра хваттер нумай-тӑк-и, конкуренци пур-тӑк-и, хваттер хакӗ чакса пырать. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнчи 14-мӗш микрорайонта та ӗҫ вӗресе тӑрать. Кунта тӳрех темиҫе строительство компанийӗ ӗҫлет. Пӗтӗмӗшле лаптӑк 36 гектар ытла. Микрорайона 2015-мӗш ҫулта туса пӗтермелле. Строительсем йывӑрлӑхсем пирки сӑмах хускатрӗҫ. Вӗсем ҫурта хӑпартичченех пуҫланаҫҫӗ. Коммуникацисене хурасси тӑкаклӑ, вӑл хваттер хакне витӗм кӳрет. Унсӑр пуҫне газ пӑрӑхӗсене сыпӑнтарнӑ чухне те ҫӑмӑл пулман, чылай вӑхӑт ирӗк паман. Хутсем хатӗрлес енӗпе влаҫ органӗсем пулӑшсан хваттер хакӗ те ӳсме, ӗҫсем те вӑраха тӑсӑлмӗҫ. Эконом-класлӑ хваттерӗн тӑваткал метрӗ вӑтамран 30 000 тенкӗ пулмалла. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика.